Wat, dua. Wah, Bagong. Masih tidur mulu, Bang. Batal. Batal lo. Nggak lah, ganggu gue lo ah. Bangun, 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 bangun. Aduh. Puasa orang biar kelihatan seger, jangan nurutin culas bae lo, culas banget tidur mulu. Tidur mulu. Ah, Orang mah tadarus, Bang. Ya lu mau tahu gue ah, yang namanya puasa sama tidur ke ibadah. Tidur ibadah yang bagaimana? Kalau sehari-harian tidur mah dari habis subuh sampai ke maghrib tidur, sholat ditinggalin. Emang udah jam berapa sih nih? Lah udah mau Udah mau buka. Buset deh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Buka. Lah belum. Belum ajan. Belum. Ada bener-bener ini Nyi. Orderan tadi menyi. Ya belum, bentar dulu tuh tidur lagi ya saya. Buset deh batal. Ah, Jangan tidur be batal. Makruh kalau tidur. kata siapa baik. sih? Ya elah, kata Ustad. Gua kemarin habis ngaji katanya tidur ge ibadah kalau orang puasa. Cuman- Ganggu orang ibadah bae bapak. Ogog. Kalau tidurnya berlebihan mah ora boleh. Ora boleh, Bang. Orang ngerti nih. Udah sekarang panggil ustad dah. Suruh jelasin lagi dah. Lah iya dah, mendingan panggilin Ustad dah biar jelas. Gua harus bilang dibilangin mau ora anu lo lah. Aduh, Ini Mak. merdul. Buah katain merdu. Abang. Ah, bodoh ah. Lah, bocah. Bangun. Eh, ini udah mulain. Iya. Ade. Ora danta lu ah. Telepon, telepon Ustaz, telepon, Mbak. Lah, ilok telepon. Iya. Ya, kita awe-awe kan ntar kita masuk. Udah tuh Ya, awe-awe. buruan panggil ustad dah, gue pengen tahu nih penjelasannya kalau puasa Udah, batal sekarang kalau tidur. Kita panggil Ustad, Ah. tapi sebelum itu kita buka dulu. Iya dah. Iya. Mau minum. Buset, ini acara udah mulain. Oh, iya. Oh, iya dah. Deh. Eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke Bukatul TV dalam acara Mantul. Mari Ngabuburit. Sama Bakatul. Nah, pokoknya lu kudu terima ya. Nih, dalam season kali ini nih kita bahasnya hal-hal yang membatalkan puasa, Termasuk tidur. termasuk tidur tadi lo. Iya, ayo jadi, Bang. Kalau misalnya lo batal berarti lo puasanya resah. Lah, gua kalau emang batal gua tinggal nginum. Lah parah dia mah berarti. Lah, ayo sekarang mau begini deh, Pak. Kalau menurut saya dalam puasa kalau kita tidur itu ibadah, orang batal. Kalau kata Bapak batal, ayo jadi taruhan dah. Lah PA gue kali ini. Boleh, Bang, taruhan. Lu mah udah karang lu tidur batal tambah taruhan udah nemen banget lu batalnya. Dosa, Bang. Ya Wah, Allah, bocah. nggak boleh kayak gitu, Bang. Salah lagi bae nih. Lah salah. Udah telepon nih. Dah. Telepon. Ngapain lu telepon, Mbak? Lu awe-awe ke nyampe. Lah iya. Lah emang? No, no. Bang Ustad. Iya, Bang Iya, Ustad. Bang Ustad. Main yuk. Bang, sini Bang, sini Bang. Iya. Nah, Nih, ini Bang. Ini dia. Abang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Ada apa ini? Namanya rame-rame. Begini, Bang Ustad. Tadi kita kan lagi tidur, lagi menjalankan ibadah puasa, tapi mari tidur. Ini kata Bapak batal. Bagaimana, Tad? Tidurnya dari jam berapa? Sampai Lah jam kita berapa? tidur dari habis sahur sampai sampai sekarang nih baru melek. Lu coba itu. coba. Coba itu, Bang Belajar Ustad. mati apa tidur? Belajar Ya, mati dong. Yang namanya orang kepulesan ah. Ini ntar dulu nih ngomong-ngomong ini Ustadz siapa Bang Bang? Nah, ini Bapak. jadi Abang Ustadz ini namanya Abang Ustadz Muhammad Ridwan Oh, SE. Bang Ustadz Muhammad Ridwan masih apa, muda banget ini ya. Saya apa sih? Eso saya mah. Esos. Esos. SOS. Ah, ini SOS. sini. Iya. Yang Sos. Angin itu. Bukan sosial. Abang Ustadz Ridwan Sos. Muhammad Rizwan. Rizwan. Muhammad Ridwan Sos. Iya. Weh. Dan ini kebetulan adeknya editing kita. Iya. Adeknya editing ya, alhamdulillah jadi ustadz ya. Ah, jadi ustadz. Iya. Alhamdulillah. Abangnya, Abang Endil. abangnya jadi apa? Abang nyemedek jadi ustadz. Alhamdulillah, alhamdulillah. Abang Ustad, Ya, lulusan mana? Lulusan, alhamdulillah lulusan UIN Sunan Kalijaga. Wow, UIN Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga, subhanallah. Mau di sono, Sono sono. jauh, Bang. Mana? Bang, Jogja. Mbak, itu mah. Buset, itu mah lebih dua sopetan gitu dari sini ya. Mau kejajakan lu, Mbak. Orang kejajakan ya. Orang tahu lu naik apanya kek. Iya dah. Udah itu sekarang kita lanjut lagi ke tema pertanyaan awal saya nih, Bang Ustadz ya. Iya. Kita habis debat ini sama Baba nih. Rugul Masalah nih. tidur tadi? Iya. Masalah tidur. Mm. Jadi begini penjelasannya. Ada 8 perkara yang batalin puasa. Oh. 8, Bang. 8 Tuh. perkara. 8 perkara nih. Ya, termasuk makan dan minum yang pertama. Oh, itu udah pasti. Udah pasti. Namanya kita nahan. Ini udah pasti. Iya, nahan lapar, ya lo kena kita makan. Itu udah pasti yang pertama. Yang kedua ada nih. Pakai ini batal. Wah, Pakai ini. Tahu pakai ini? Bang, oh, tahu. Dicolok ke mulut. Buset. Kan Gini. muntah. Oh. Di kelomok ini. Lah, bukan dikelomok, ditusukin ke ini, ke rongga-rongga. Oh. Kelak-kelakannya ditusuk Nah, gitu, itu mah orang Bang. pedet gitu, ini kita lagi puasa lagi nyolokin ini. Contohnya begini kayak bocah kecil ya. Ya. Bocah kecil siang-siang lapar. Nggak dikasih makan emaknya. Lu makan puasa, Tong. Mak, saya muntah. Mana coba lihat. Rogok-rogok ininya. Muntah kan? Iya. Itu batal Oh. karena disengaja. Sengaja. Mm-mm. Nah, kalau kayak Abang Gemplong ini tadi Kalau gimana? tidur? Ah. Kalau masalah tidur, tidur emang banyak yang berkata bahwasannya kalau tidur di bulan puasa itu ibadah. Cuman kalau tidurnya dari pagi sampai sore, itu namanya bukan ibadah. Kebluk. Oh, ogok. Oh, Bang, apa kata gua? Nggak Orang denger boleh. sih, Nyai sama Baba. Tadi katanya kayak emang katanya tidur itu ibadah. Lah, orang denger dia mah. Kebluk, ogok, kebluk. Tidurnya dari subuh. Lah iya. Kebluk itu, Bang, namanya. Ya, yang namanya kebulusan saya kan habis ronda malamnya, Mbak. Habis Bohong. bangunin sahur. Bohong, Mbak, bohong. Abis perang sarung dia. Perang sarung lo. Yang petasan murun. Iya, tadi ini, Pak. Jadi begini penjelasannya. Kalau kita mau tidur, boleh kita tidur di siang hari, di pagi, habis sahur nih, habis subuh kita tidur nggak apa-apa. Cuman zuhur kita sholat, asar kita sholat, nggak apa-apa. Yang penting sholat tetap kita jalanin karena kewajiban. Salah satu kewajiban rukun Islam. Kan kadang kita menjalankan ibadah puasa nih. Iya. Yang pertama ada di rukun Islam dulu nih, ada syahadat, ada sholat, ada puasa. Nah, sholat keberapa tadi? Kedua ya. Dua. Kalau sholatnya nggak dilaksanain, bagaimana kita mau dapat pahala puasa? Tuh. Dengerin tuh, Bang. Lu mah tidur dari habis sahur. Johor kelewat, asar kelewat, giliran mau buka lu bangun. Ya, nah kita mungkin kita mah asal denger ajan dia udah wayahnya, Be. Lu aja bae, lu mah taunya ajan maghrib doang dia mah tan. Ajan maghrib. Iya. Kalau siang-siang ajan buka. Nah kalau panti kita mah kali begitu, kita mah datang pengen nyomot air bae. Aduh, ampun deh gua mah. Aduh. Berarti harus boleh ya kalau tidurnya kebangetan pulas dari pagi sampai sore gitu ya. Nah, terus lagi nih Tat nih, mohon maaf. Ini kalau tadi kan katanya nyolok-nyolok. Iya. Berarti selain mulut kemana ge orang boleh? Orang boleh. Iya, maksudnya contohnya kayak macam ke kuping gitu. Orang boleh, Ke Bang. sini, ke hidung. Orang boleh. Orang boleh juga. Karena kalau memasukkan sesuatu ke dalam lubang yang ada organ tubuh, sama aja kita batal puasa, apalagi disengaja. Di siang hari nih, kuping kita gatal, kita colok-colok pakai kan debat. Orang boleh. Orang boleh ya. Oh, Bapak malah gua liatin lagi nyolok-nyolok bae. Orang boleh, Mbak. Lah, lu nyolok apa, Mar? Pantat ayam. Orang boleh itu, Ge. Ya, Orang boleh. Lah, kemarin kan pengen tahu kita ada telur orang nih, lagi colok-colok bae apa Baba? Boleh itu Tat ya. Boleh ayam mah. Lu menanya apa, bae? Segala Kan apa, baru bae, ya? 2 nih, kan tadi ada 8, baru 2. Terus yang ketiga apa, Bang Ustadz? Yang ketiga, aduh ini agak ini Agak apa ini? 18 plus plus. Wow. Apa saya baru 17 ini? Boleh, boleh. Ah, boleh, ini boleh. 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 Namanya kan Kan ilmu. ilmu itu mah, Bang Ustadz. Ini penjelasan fikih jadi harus ijhar, jelas. Nggak boleh disamar-samarin. Iya. Betul, Yang betul. ketiga, buat laki-laki khususnya keluarnya air mani. Maksudnya? Keluarnya air mani. Kalau kita tidur ngimpi gitu. Nah, itu Kalau tidur. mimpi itu kan tanpa kita sengaja. Kalau disengaja itu baru batal. Siang-siang, pagi ke WC, misalkan Bang Gemplong. Ngambil sabun. Oh. Oh, itu. Iya. Emang sokan begitu lo, Plong? Kadang-kadang. Buset. Puasa, Plong. Hilap. Aduh. Habis kita niat yang serada anu sih tadinya. Jember bet. Tadi gua niat yang serada Ih, anu begitu. Jadi kan kebayang-bayang baik. nggak boleh Bang Nanti. puasa. Kalau orang puasa boleh nih? Nggak boleh juga. Gimana sih? Ya kalau orang puasa boleh, Bang Ustaz? Jangan. Jangan juga ya. Oh, maksudnya itu tadi keluarnya itu Keluarnya itu dengan sengaja. Dengan sengaja. Kalau mimpi kan kita di alam bawah sadar. Iya. Itu nggak apa-apa. Kita bisa langsung mandi, mandi, suci. Mandi suci. Mandi junub. Mandi junub diterusin lagi puasanya. Bisa diterusin lagi. Kayak makan dan minum. Misalnya kita habis Bang Kemplong keluar ya, keluar rumah nih panas-panas, siang-siang ke sawah nyari apa, asal ke macul kan ya. Iya. Bawa ada teko tuh diminum. Udah habis segelas. Astagfirullah lupa. Udah buang. Jangan astagfirullah lupa dilanjutin. Maksudnya itu minum Nggak tanpa boleh. sengaja kita nggak sadar gitu ya. Sengaja, Bang, minum. Tapi Hani kemarin kan udah sengaja. orang sengaja udah taruh, jangan diterusin. Ini mah sampai kenyang. Lah bener sengaja orangnya terusin. Allah. Jadi kalau lupa mah nggak apa-apa ya, Bang Nggak Ustaz ya? apa-apa, tapi jangan lupa-lupain juga. Kalau dalam puasa, kan kita habis sahur nih subuh ya, Habis sahur. habis sholat subuh, terus kan kita kan ketiduran, Iya. bangun pagi, entah kan kita nyarap gitu batal orang. Dah, bocah. PA kali lo, puasa nyarap. Ya, namanya orang nanya, Mbak. Aduh. Ternyata Bang. Nanyanya Nyarapnya di rumah apa di luar? Di rumah sih. Di rumah langsung nyendok gitu. Iya. Habis Habis takutnya basi, ono sisaan sahur. Ya batal. Batal ya. Ya namanya makan itu namanya. Kalau Bang. nanyanya nang orang baik. Ya kali gitu kan bukan makan, itu menyarap. Aduh, ampun, gua. Terus Itu tadi udah lanjutnya apa lagi nih yang membatalkan nih? Tadi udah keberapa deh? Ketiga. Ketiga, sekarang Ya, keempat. ini sekarang khusus perempuan nih. Pokoknya misalkan datang bulan haid atau menstruasi ya. Ya. Datang tamu dah dia mah ya. Datang tamu dah, tamu nggak diundang. Pas bulan puasa, pas hari kedua nih, misalkan ya keluar tuh si jago merah ya. Tuh. Iya udah Nah, si itu. jago merah. Oh, Ini orang iya ngerti iya. nih. Kita samar-samarkan. Iya. Nah, Ngerti dah. Orang wadon, Mbak, itu Iya mah. iya. Tamu pokoknya dah. Tamu. Seorang wadon ini mah. Heeh. Itu nggak, itu batal kalau keluar misalkan di siang hari ya. Karena kan haid itu ada yang bermacam-macam, ada yang 1 hari, ada yang 7 hari, bahkan ada yang sebulan, bahkan ada yang lebih sebentar lagi, segejrotan doang. Tahu segejrotan? Ora. Orang tahu? Ora. Kayak disembur doang, bret gitu doang. Oh. Jadi nggak keluar-keluar lagi, itu batal. Oh gitu. Kok nanya? Lu tahu. Ini kok Ustaz istimewa juga ya? Iya, dah. Sampai segejrotan kayak tahu gitu di dalam dunia perhaitan. Nah, namanya Boleh gitu dimakan. kan dia kolak, Bang. Ngaji jauh, Jauh. Lu. Di sono dia mah, dia mah titelnya kayak sos. Sos. Nah, Tan, berkaitan sama anu lagi nih keluar. Yang keluar ya. Nah, keringetan batal orang. Keringetan? Oh, ora batal. Ora batal keringetan mah. Alhamdulillah kemarin kita hari pertama puasa nih, anu ya Bang Ustaz ya. Kita lagi biasa gitu ngabuburit. Terus? Terus entah kan kita keringetan. Alhamdulillah. Batal, kalau- batal. Ora atau juga Keringetan karena apa ini? makan tahu gejrot. Ya, salah. Keringetan makan tahu gejrot. Cuek. Batal itu mah. Apa pimen keringetan saya. Pedes banget. Ora ya. Batal. Kalau Bawa makan kan. tahu gejrotnya habis maghrib baru batal. Kita sampai mandi keringet ge. Oh. Batal lagi bahaya berarti. Batal. Iya. Heeh. Redanta. Batal mulu Makan ini. tahu gejrot keringetan lah urup bae Pedes orang banget nyai. Bener. Kalau orang pedes mah tuh kita udah keringetan. Batal deh itu batal lo. Batal ya? Deh. Batal. Udah aku banyak utangnya di ini. Batal mulu. Udah bayar lu, Bang. Terus Tan, Enggak. tadi Yang poin. kelima nih. Yang kelima nih. Yang kelima ada berhubungan badan. Buat yang suami istri. Ya. Berhubungan badan di siang hari, di pagi hari, di sore hari. Oh. Yang penting walaupun kita udah halal, misalnya udah punya istri, udah punya suami, nggak boleh berhubungan badan di siang-siang hari mah. Kalau malam mah boleh. Malam boleh habis apa dulu? Habis maghrib apa habis isya? Ya udah nahan habis maghrib. Jangan habis maghrib, terawih dulu bang. Iya. Biar ada panjangan waktunya. Itu berhubungan badan orang boleh. Kalau nggak sengaja, Udah harus. Iya, sengaja. Bagaimana sih lu begitu harus sengaja? Hilap. Kita nih. Jadi ada baik gitu, Mbak, ya yang namanya manusia ya kan orang ngoh. Kita lagi puasa, entah kanu ngeliat bini kita pakaiannya, deh, wah gitu ya kan. Entah kanu we orang sengaja datang nyengklek we gitu. Emang lu udah punya bini? Ya kan teman kita kemarin. Ada. Abang, nanyanya begitu. Aduh, temen gua kemarin nih begitu cerita, dia nanya sama gua batal ora. Gitu dia. Bagaimana Tan? Jadi kalau yang udah punya suami atau istri ini ya, kita harus punya kompromi, komunikasi dulu. Misalkan setiap hari yang berhubungan badannya siang hari, kita komunikasi dulu, Neng. Ntar pas bulan puasa mah pakai baju yang muslimah. Neng, ntar mah kerudung, pakai kerudungnya biar ketutupan. Iya. Bulan puasa doang ge bagian. Kan udah halal, kecuali yang belum halal. Nggak apa-apa, buat menjaga apa? Menjaga syahwat kita. Tuh. Tuh, dengerin, Mbak. Tuh. Pemirsa juga nih. Begini Buat gitu orang tuh. wadon, nih kalau bulan puasa pakaiannya rada rapetan, jangan ngangkang kongkong. Ngeri. Bukannya apa-apa, ntar kita datang melohok gue. Bahaya. Pakaiannya ngerapat. Kalau bisa memakai kain kapan. Gimana sih? Pokoknya Nggak ngerapat begitu ya. juga, Bang. Bener emang rapet tapi nggak pakai kain kapan juga. Ya, maksudnya dia rapetin gitu biar Iya, kelihatan. pokoknya rapet dah dari atas sampai bawah itu kita tutupin ya. Buat orang wadon pakai karung. Ya, karungin emang Mana ada nangka. bisa napas. Lah mati bisa. Kata gua atasnya diikat. Oh, pocongan. Ya pokoknya begitu. Buat pemirsa nih, pemirsa Bekatul TV, kalau bulan puasa begini, tolong auratnya dijaga ya tadi ya. Nih Ya. kayak gini nih tuh, Hani Nah, lu begini cakep banget nih. Hani aku pakai kerudung. Nih anak baba nih begini nih. Jadi kita Elah. ngeliatnya ge biasa bae. Jadi orang kok mantap tambah resep. Nah, lu tuh resep bae. Iya. Pat, ora. Puasa orang bener lo ah. Bener, sekarang mau udah baru dikasih tahu. Iya tuh, kalau udah habis ngaji begini, yang tadi-tadi udah jangan diulangin lagi. Ya, Iya, amalin insya Allah, Mbak. ya. Insya Allah. Tapi kalau seandainya emang kitanya yang lupa mah kali ya. Lu mah lupa doyan. Lupa mulu. Tat, terusin Iya dah, Bang Ustadz selanjutnya nih yang ke berapa tadi tuh? Keenam. Yang ke-6. Enam. Yang keenam ya. Terus yang ketujuh. Yang keenam. 6. Udah ke-7. Lupa. Iya. Maklum. Iya. Ntar Iya. lagi. Iya. Jadi ke bawah gitu ya. Itu. Wah, jadi nggak Yang aja, keenam Pak. nih. Tadi apa berhubungan badan ya. Ah. Yang keenam gila. Hah? Nah, Gila. itu dia lagi baik. Eh, gua lagi bilang juga. Emang kalau orang gila harus batal. Gila ini bisa menyebabkan batalnya puasa. Gilanya kayak gimana? Walaupun gilanya cuman semenit 2 menit itu bisa membatalkan puasa. Misalnya kita lagi di kamar sendirian, lagi ngelamun-ngelamun pengen berhayal jadi apa, kan kayak orang gila, teriak-teriak siang-siang. Itu bisa batalin puasa. Halu. Halo. Oh, halo kalau bahasa sekarang mah halu. Halu. Halusinasi. Lu suka halu. Lu halu orang. Ora. Gila. Emang halus. Halus apa jadi halus? Makhluk halus. Maksudnya gila bagian sebentar maksudnya ngayal gitu tadi gitu. Kalau ngayal sih maksudnya ngayalnya kayak gimana dulu? Kesurupan. Kesurupan beda lagi. Bukan Beda, gila itu jadi mah. menghayal. Kita lagi bengong menghayal. Tapi bisa, pakai bisa apa? dicontohin orang gila. Nah, kayak begini contohnya. Iya, baru tahu Nah. kita. Iya, baru tahu gitu namanya yang namanya gila menghayal bisa jadi gila batal puasa ya. Bisa. Iya. Bisa batal puasa. Kalau seandainya kita lagi bengong terus kita mikirin anu gitu namanya. Utang. Bukan, Mbak. Jadi kan sebelum bengong kita kan ngeliatin handphone gitu kan di dunia sosmed gitu ya. Kita ngeliat kan kadang-kadang orang wadon mah kan pada ada postingnya kan yang pakai segini doang itu begini doang, kita kan pikiran kita jadi kemana baik gitu Bang Ustadz ya. Batal. Batal ya Entah tadi. kalau kita ngaso itu bengong nggak bari mikirin dia gitu bayangin dia gitu batal lor ya. Batal mah enggak kalau begitu. Cuman mengurangi pahala puasa. Oh. Mengurangi pahala puasa. Nih buat orang wadon ya, makanya kalau posting foto ontong segala diumbar yang apa WG gitu namanya ya. Boleh diumbar, cuman pakaiannya Pakaiannya rapet, tutupin karung. Buset. Aduh, saya napas, Bang. Jangan yang cuma pakai tank top doang sama pakai sempak doang itu cangcut di upload. Oh boleh. Oh, boleh. Apalagi bulan puasa nih kayak karang nih. Jangan ya. Jangan. Kesian orang laki pahalanya kurang. Tapi kalau seandainya Japri mah kita bagian ya. Tuh gitu lah gue tan. Ampun gue mah. Oh iya. Lanjut nih anu Bang Ustad. Lanjut. Selanjutnya buat perempuan lagi nih. Nah, buat yang perempuan. ini. Nah, dengerin Habis nih. melahirkan. Habis melahirkan kan sering keluar darah yang namanya Nifas, ya? nifas. Nifas. Ah, itu darah nifas itu keluarnya 40 hari. Buat perempuan paling lama 40 hari. Ada yang 60 hari, 2 bulan. Lah murun, lah kan itu puasa kita cuma 30 hari. Murun lebih 10 hari. Harus puasa pisan murun tan. Ya nanti kita qodho, itu Oh. bisa diqodho. Karena kan memang kalau nifas itu kan kita nggak disengaja. Melahirkan kan emang kehendak dari Allah sendiri. Betul, kita betul. dititipkan sang buah hati pas bulan puasa, misalkan hari kedua nih kita melahirkan buat istrinya ya, melahirkan hari kedua Ramadan. Itu nggak apa-apa, nggak puasa juga. Jangan Gitu. dibagianin puasa. Ntar kesehatannya kan jadi terganggu, Ngedrop. ngedrop. Iya. Nggak apa-apa ntar itu Itu buat bisa orang diqodho. wadon ya? Orang wadon. Yang habis melahirkan ya? Berarti orang habis ngelahirin harus beli puasa ya Bang Iya, Ustad. lebih baik. Ya. Jangan begitu juga, jangan ngarep-ngarep begitu baik. Nah, Ntar apa nih belum nih ke gua. Ente. Ini habis lebaran abang lamar. Abang-abang anu ge Mbak, ya, Mbak. enakan ini kita Mbak. mau harus puasa. lah. Boleh, Mbak, ya. Bayar ya tadi ya. Mbak, boleh ora, Mbak? Budek banget ya, Mbak. Orang gua lagi nanya sama Ustaz. Iya loh. Kata- Ini Boleh, ntar habis Mbak. lebaran kita mau ngebruk. Ora. Ya, embung dulu ah. Belum anu gua, Belum jejak. belum jejak sama lu. Nah, ini yang kedelapan nih, Bang. Yang terakhir, ya. Yang terakhir murtad. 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 Jadi murtad itu bahasa. Bukan nama orang. Bukan. Kata saya nama orang. Orang Bukan. anu no. Orang Tambun Selatan. Iya. Cek murtad. Ente murtad. Jadi murtad ini penjelasannya keluarnya ucapan sehingga bisa menyekutukan Tuhan kita sendiri dan agama yang sudah kita yakinin sebelumnya. Oh. Contohnya kayak gimana nih? Contohnya, Heeh. contohnya misalkan kita menyekutukan Tuhan kita sendiri ya. Contohnya kayak perkataan gimana nih? Takut gimana saya ini. Oh. Sekarang mah nyari yang simpelnya keluar dari agama kita dah ya. Iya. Gitu. Oh, gua mau keluar gitu ya. Gitu. Iya, bisa. Oh, Itu umumnya kayak gitu. umumnya. Ya, kita bicara umumnya aja dah. Umumnya aja. Iya. Iya, kalau misalnya kita sampai ngomong berarti ngeri juga. Iya. Takut. Nah, karena kan kita sebagai apa? Sebagai manusia yang di negara hukum ini harus netral, harus toleransi bagaimanapun karena semua udah punya syariat, hukum sendiri-sendiri. Makanya itu tadi 8 hal-hal yang membatalkan puasa. Yang terakhir murtad, murtad ucapan. Seucap-ucapnya. Seucap-ucapnya nggak boleh pas bulan puasa seucap-ucapnya. Apalagi kita setiap bulan puasa nih ngobrol siang-siang pakai bahasa binatang. Itu sebenarnya nggak boleh. Oh. Nggak boleh tuh Bang. Nggak boleh pakai bisa bahasa binatang. Ah, gua mah mau bisa ngomong bahasa binatang. Kuk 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 kuk, kuk. Kayak Orang begitu juga, Bang. gai gai. Itu apa? Itu bahasa apa? Gai-gai gitu. Ya itu. Ah, kiri. Kuk, kuk. Kalau bahasa cacing mau gimana, ayo? Kremik. Kremik kremik. Tiba-tiba mau orang datang nih Bang Ustad. Dia Waduh, Bang Ustad mah bahasa binatang maksudnya bagaimana? Kata-katanya. Oh, Misalkan kalau bahasa Inggrisnya dog kan. gitu. Tuh. dog lu begitu orang boleh dah ya. Boleh. Umpamanya Ya, tapi ya. kan, Umpamanya. tapi kan yang namanya dog itu kan di Jawa mah telur. Endog. Oh, endog. Bang Ustad, tuh, suara apa tuh? Beduk. Beduk. Alhamdulillah. Ya Allah. Ternyata kita kongko sebentaran udah bedug. Orang kerasa bener Bang Ustadz ya. Kita puasa udah seharian, udah ketemu sama maghrib ini. Orang kerasa betul saya puasa Orang Pak. lu mau tidur, Bang. Padahal mah saya masih banyak banget ini mau ditanyain sama Ustadz ini. Iya. Benar. Kayak macem ini nih, Nyai nih, anak baba nih, nyikat gigi mulu enggak jam. Iya. Takut anu, Bang. Itu bau gitu. Bagaimana Tan? Kalau mau nyikat gigi lebih baik habis sahur sebelum sholat subuh. Oh, boleh. Sebelum imsak. Ya deh, Tan. Sekarang kita batalin puasa aja dulu ya. Oh iya, siap. Ya. Nih Bang Ustadz nih saya ambilin nih minumannya nih. Tuh. Wah, seger ya. Nah, iya, seger. Ini abang gemplong ini juga nih. Coklat mau abang gemplong? Ya coklat boleh, hijau boleh. Hijau boleh. Nih, Iya. Ini hijau, Bang. hijau. Kayak hulek. Tuh udah kayak hulek. Bagian. Tuh, buruan, buruan. Berdoa dulu, Bang Ustadz tolong dipimpin. Ayo kita ngikutin dah. Ini ntar ini. Hah? Doa dulu, Bang. Doa dulu. Doa dulu. Doa, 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 doa. Ayo Bang, Doa, ya. pimpin Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma laka sumtu Laka sumtu. wa bika amantu Wa bika amantu. wa ala rizkika afdartu Wa ala rizkika aftartu. bi rahmatika Bi rahmatika ya arhamar rahimin. ya arhamar rahimin. Wah, udah dah. Minum-minum Bang. Alhamdulillah. Nye. Bismillah. Kita dulu, Bang, minum dulu. Minum dulu ya. Bismillah. Minum dulu. Super banget, Bang. Nyolok susah men sini. Deh. Gimana sih ini? Ini Kang kamera harus dibagi. Jangan. Jangan. Kang kamera nih. Ora sih mau ora ora. Nih, nih. Ini milih lagi. Milih lagi lu. Deh. Rumah. Kang kamera pakai milih. Yang tukang editor mau bagiin ini ya, tolong dibagi ya. Jangan. Nye. Ini yang diminum Bang Ustadz itu dari mana, Nyi? Coba tuh. Kita juga dapat kiriman nih minuman. Itu belinya yang Bang Ustadz itu belinya dari kedai Hanania, Bang. Hanania. Daerah mana, Nyi? Daerah Jalan Koper Pura Raya Blok C 9 RT 02 06 Sumur Batu Bantar Gebang. Wow, Bantar Gebang. Buat teman-teman Bekatul yang ada di Bantar Gebang, nih mampir ke kedai Hanania. Nah, buat order GrabFood atau Gojeknya di Kedai Hanania. Hanania. Terus Kalau di Instagramnya Instagram. Kedai Hanania 9. Tuh, di follow dah. Terima Hanania kasih kedai 9. Hanania. Kedai Hanania 9. Nah, terus satu lagi nih. Ayo Tat sambil di minum. Ayo, udah lapar kali ya? Kita juga dapat nih makanan Tat nih. Ada kiriman juga. Ada kiriman juga nih dari SMA Sini Makan Ayam. Sini makan ayam di mana itu? Di mana Nyi? Di Gang Haji Nilam, Ganda Mekar, Rawajulang. Tuh, Wow, udah nyohor sama orang PT ini nih. Nyohor sama bocah-bocah PT, Bang. Pokoknya sekitaran Rawajulang udah kenal semua nih. Sini makan ayam. Pokoknya mantul dah. Ada ayam geprek nih, pire chicken. Tuh, ini pire Minum. chicken apa? Kita dapat minumnya juga, Pak. Ada minum juga tuh. Seger banget dah. Pokoknya kepoin aja dah kalau pengen makan ayam yang bervariasi, ada geprek ayam, ada bakar geprek. Geprek bakar. Salah. Iya, kebalik, Bang. Kebalik. Ada geprek bakar, ada pre chicken geprek. Iya, pre chicken geprek. Nih, pokoknya jagonya ayam ini SMA. Sini makan ayam. Udah bagianin Bang Ustadz, dia mah pada nyetombe nih Bang Ustadz makannya. Iya. Apa diem bae Bang Ustad. Udah makan Bang Ustadz. Ayo, ayo. Ayo kita buka. Kita pengen nyobain ini nih geprek Selamat bakar. berbuka. Biar enakan. Bukanya ini. Nih Bang Ustad. Iya. Biar enakan kita tutup aja dulu acaranya Oh, ya. iya, bener. Biar kita Leluasa. leluasa makannya. Kita ucapin juga selamat berbuka puasa buat teman-teman Bekatul TV. Jangan lupa di follow Facebook kita Bekatul TV. Kita tutup aja ya. Oke. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.